Primeiro-Ministro Tarmatan Ruak atau sentido condolência ba família Matebiang Jape Konso. Rafael Ron informação quando a Baná em Batimor Plaza, empresário Jape Konso, ne berracoto ne peregrinação mores e segunda semana ne, Primeiro-Ministro Tarmatan Ruak representa o governo Timor-Leste atau sentido condolência na solidariedade ba família Matebiang Jape Konso. Se o governo teten, Matebiang Jape Konso, ne behonaran conhecido a vo Jape, a nessan fonte inspirador ba cidadão Timoroan Sira, e a tempo funo ba libertação nacional nenian, liu Timoroan Sira nebe e herai liur. How triste los, o hendader rona a vo Jape Mate, ho 97 anos. A vo Jape ninia, ni quando moris, ni a sai fonte inspiração bot batimor ansira liliu sirana be herai lior ke durante funo organiza sirne vida hetan condições oituan condições económico financeiras e funo hotu ni lior ne ansira mai halo investimento de Timor Plaza não é? E então itala com a boida que inspiração bot foi motivação boa para Timor Oansira. Então, o belo bane bedeit, o belo retan fatin roto e bedeit, mas o ne reine, o nunca bela lua. Então, bahau ne italaco na bo. E espera que a tecnina Oansira, e ao fier, a tecnina Oansira, bele lori in espírito, né? Bele lori ba oin, no hadait ba, sira selo. Patimoroan sira hot-hot. Nebe, por razões óbvias, sira saiba liur, mas que sira ne husa talin koto ene, sira ne ka antara ene, ya tau matan ba sira ne raimwa. Nebe, ita lakung abo. Ita husa maroma fo fatem ba abo, ori kruhan lak. No, husu niya kontinu tau matan ba niya oan, nebe oan sira. Mas que durante né, Matebiang la consegue realizar né mehi ho de construir hotel Fitun Lima e Hadolokwan, mas o governante né promete se continua for apoio ba plano refere, tamba se beneficia mos estado Timor Leste. Bo a bo já ninha ania plano né, se ite bot sir hari di dok né hanesan topik ido ohin. Itene alin sir usi anap ma tau hen badian. Plano integrado desenvolvimento né módulo. O hanoin bot mas o halu ida ba ida te tir mala to hoto ne debe ni ni parte ni ni programa parte ni ni projeto e ne claro que ni la belona tam ni husi kela noita husi kel ne fere falo ne ita so ajuda ba ne fere con falo ko ansir bi ansira mas ni no ansira e mi son bo tira tu lor continua na fate e stado naturalmente fu apoio hoto sai de ritmo ka sira precisa para que sira projeto ne la ba o intamba lor benefício ba ita itinerain o liliu ba Timor Oansirahut. Na imba Timor Plaza, Jape Konso, Mate Australia, ho idade se anulo resin hitu, e a lorum rua anulo sinen fulane, no tri informação ho si família katak, Mate Bian se lori mai Timor Leste e a lorum nen fulano tobrum. No tohi a Timor Leste ha foi família decidi lorum ba cerimônia fúnebre Mate Bianian. Agustin da Costa, Tomé da Silva, Jemen.